Nigo bono egochia gokora chinkwana negati ye chinse chia isiko ase ekerenga ki'ogosiira abaonchoreria gose oboonchoreria, naboigo abaremi b'ekemeri gi'ekaawa. Aya nkoreng'ana nabarai b'ekiombe gia Kenya National Taste of Harvest Competition inse y'ekiombe gia Agriculture and Food Authority FA gose AFA ase bono baenekirie abaremi mbachia konyora echiiro ase chinse chia isiko erio kwegendereria. Omoriki Nyambane agotomanyia ase enchera y'oboikeranu. And most of the cooperatives and farmers who have done very well will remain on the international scale to get their best prices for their coffee for the rest of the year. Abaremi b'ekemeria gi'ekawa banyorire omoeso magega y'ense ya Kenya gochia gokora chinkwana naboonchoreri b'ekemeria ekio korwa chinse chia Amerika, China amo na Japan ase ekerenga ki'ogochia gosiira oboonchoreri obwo. And from this national competition we are going to the regional competition that will be happening in Addis Ababa, Ethiopia from 4th to 6th of February. And the best farm, farmers and companies who were awarded today will be proceeding to compete in the regional, that's Africa. Those farmers who will emerge the best from those, that competition, their coffees will go to our AFA website and they sh shall have an online auction where our farmers will be given the best premium prices for their coffees. We have a commitment as a, as a country to increase our production from the current 50,000 metric tons to 150,000 metric tons. What we are saying is that we want to assure the farmers that there is market for coffee. If you look at the global trends, the production is actually globally quality coffee is decreasing, whereas consumption is increasing. So the assurance we want to tell Kenyans and the farmers is the government is committed to make sure that there's market for their coffee, so we go back to farming. Gokwana ime y'omochie o Nairobi korwa ase enyomba y'emesangererekano ya KICC na abarai ba Kenya National Taste of Harvest Competition inse y'ekiombe kia Agriculture and Food Authority ase baragwa nomobisa omonene otenenerete amang'ana y'ekawa Felix Muturi nigo batebire buna egetambokero ekio nigo kerengete gokinia obonchoreria egati y'ense ya Kenya ne chinse chia isiko. What I would say is that um, we have four categories of markets in uh, Kenya. We have what we call the domestic uh, market, whereby we are promoting domestic coffee consumption so that we can cushion farmers from uh, just any kind of uh, challenge that may come in the coming days. We have what we call the traditional markets, that is Europe and the, the regional countries there. We have what we call specialty market, like now what we've been doing today here. We are targeting specialty markets like America and Japan. And we have what we call the regional now, Africa region market. So what we are saying is that uh, with the current news of um, extension of AGOA, it means more market for our value-added coffee. Like the, you've seen, our government is so much committed to value addition and increasing the um, visibility of Kenyan coffee and creating jobs for our youth. What I can say is that there's more, more confidence now that we can do value addition and uh, have our market. Nonye nabo, nigo bono barure ogosegeta gochia ase abaremi kobwatera oboremi bw'ekawa koboko, erio gokinia amabaga y'emeremo ime y'ense. This is a collaborated effort and especially led by the Ministry of Agriculture uh, that uh, we increase production and productivity and especially quality of coffee so that we can be able to um, you know access market and uh, the conversation we have right now is to be more market based because market will be able to draw the product. Nkoripoteria Ensoko TV, erieta riane Linet Nyambane. Togosuka.